Сираттағы хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына güzel Наилгады Самикованы сақырабады. Қадірлі кішібеді Қырмытқалы районы Сәхай ауылында Роза һәм Наил Самиковтардың көркем ғайләһендә 1975 елдың 31 майында дөньяға ауа сала. Шишмә районында бу еткірә, бір-біріне тірек таяныз болып үз қод үтелер. Güzel беді бәләкәйден үк бик тырыш, уңған, эшйәр, талапсан болып үтті. Мәктәпті уңышлы тамамлап, элемтәсе һөнәрен үзләштерә, әле почтала тиртүгә тормыш иптәше төҙөлөштә эшләй. Ныгай авылында гөрләтеп дөнья көтә улар. Тормыш иптәше Айрат менән Айназ исемле улга гомер бүләк итеп матур тәрбия бирделәр. Ул Өфөнең авиация техникумында һөнәр үзләштерә. Güzel туганым, һеңлебез, апайыбыз. Һине туган көнең менән ысын күңелдән котлайбыз. Һиңә ныклы сәламәтлек, күңел тыныслыгы, гаилә бәхете, кайгы-хәсрәтһез көндәр, ак бәхеттәр. Улыңдың күңел йылыһын тоеп, изгелекләрен күреп, бәхетле оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбез. Киләсәгең ер күк, матур, ҡояш кеүек яҡты булһын. Тыуасаҡ таңдарың һәр ваҡыт нурлы, күк йөҙөң һәр ваҡыт аяҙ булһын. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, яҡындарыңдың игелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Туғаным, бер һине бик ныҡ яратабыҙ. Гел шулай йылмайып, кешеләрҙе һөйөндөрөп кенә йәшә. Ғүмереңдең яҡты киләсәген алһыу таңдар аша ҡаршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыҡтар, бәхет көтөп торһон ҡаршыңда. Ҙур уңыштар һиңә юлдаш булһын, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен. Сәләмәтлек ярты бәхет тиҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Беҙ һине яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ дип шиғыр юлдары аша иң изге теләктәрен юллай еҙнәгеҙ Рәфис, апайығыҙ Альмира, уларҙың балалары Рәнис, Денис, килендәре Айгөл, Әнисә, ейән-ейәнсәрҙәре Аскар, Милана, яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Zarlarımı gömüp gitti akkan su tavuşları, akkan su tavuşları, din ömrüm öteliye, ağlarım çiğderiyle, bir çeşilerim